Evo, stiže muška ekipa za ispijanje piva, evo. I onda idemo baciti likvidnu molu. Jedan od najstarijih bajkera naših iz Pojata. Svaka čast. Roku, jurenje djevojke. Ja ne volim To su već popili, lijepi. Daj jedno da pridržim. 3, 2, 1, kreni! Idemo sine! Idemo sine! Mnogo dole, mnogo sipa dole. Trenirala si na moru. Čuti bre! Idemo, ajde! Evo Ivanka, za ispijanje pivo. Ivanka, dođi po nas. Gledaj raz! Budi! Ko je pobedila? Rođaci! Sakru